sebagaimana kita ketahui bersama adalah kitab resum ataupun muktasar daripada kitab Al-Muharrar yang ditulis oleh Imam Rafi'i. Siapa penulis kitab Minhajut Talibin? Yaitu Imam Nawawi. Imam Nawawi, beliau mendapat kunyah Abu Zakaria, walau dia tidak punya putra yang bernama Zakaria. Dia punya kunyah Abu Zakaria, nama lakab beliau Muhyiddin karena beliau menghidupkan agama. Kemudian nama asli Yahya bin Syaraf An-Nawawi. An-Nawawi dinisbat ke satu perkampungan yang ada di pinggir kota Damaskus sekarang. Perkampungan tersebut perkampungan Nawa. Jadi Nawawi nisbat kepada Nawa. Boleh enggak dinisbat seseorang kepada satu tempat? Boleh, menurut kata Ibnu Mubarak. Syaratnya bila orang tersebut pernah tinggal di daerah tersebut paling kurang 4 tahun. Imam Nawawi tinggal di Nawa itu 28 tahun. Jadi meyojak hana truk petun tinggal sebuah daerah. Menurut Abdullah bin Mubarak atau Ibnu Mubarak, tidak boleh menisbatkan orang kepada tempat tersebut. Na gejau tarim lebelian wa ka at-tarimi anjeun. Na jau Yaman 2 tahun wa ka al-Yamani anjeun. Jadi baru je nisbah urang ke sabohnan tempat nak pernah tinggal petun. Yang Ibnu Mubarak bakalung Zahrul Mubarak kan Ibnu Mubarak. Jadi hanjin na yak beut musuh udabit letun gawa azabidi. Na tinggal 4 muslim di Hadramut letun wabiliun wa ka hadrami. Hanjin nan petun paling kurang. Ya belen ni bohnan bermarap bacut dan wa bertinggainan me petun paling kurang. Mesir petun yang wa pakai al-Misri napu. Nya na ya ja. Ke melung nalung ja Mesir euro. Jebu al-Misri. Nalung ja utarim wa belah euro. Jebu atarimi atau al-Yamani. Jadi Yaman Ibernun je napu. Ibernun kena Yaman je. Oh kalem. Jadi Imam Nawawi yo godnyan sirah ulama yang luar biasa keberkahan diberi oleh Allah. Nangan bukan hanya ahli fikih, juga ahli hadis. Banyak karya-karya Imam Nawawi dalam bidang hadis yang menjadi rujukan para ulama di manapun belahan dunia sampai sekarang. Imam Nawawi lahir di pertengahan bulan Muharram tahun 631 Hijriah. Dan beliau tidak sempat kahwin. Kenapa tidak sempat kahwin? Bukan karena tidak suka pada perempuan, tetapi tidak ada yang mengingatkan beliau untuk kahwin. Saking asik dalam belajar ilmu, mutalaah dan lazatnya dalam mengembara mencari ilmu sampai lupa kahwin. Tidak ada yang mengingatkan. Jamun kan hana WhatsApp na pingat. Ini na pingat. Pingat le dayang itungku anan wowo na ulun tayang. Jamun zau tayang, ana zau tayang buah ada wowo daya. Ino hana dari tayang le urang darat deh. Sebab nyo zaman terbalik. Ya kun Imam Haddad hadza zamanun ukisat ahwaluhu, ini zaman terbalik keadaan. Ya jamun mon yang minta timah yang minta mon orang yang balik. Mon ni ibadah mon yang minta timah. Jadi mon pelung mon yang minta timah. Kalau timah jawab mon, kamon yang minta timah. Balik keadaan. Yang Imam Nawawi, beliau meninggal tahun 676 Hijriah. Jadi lahir 631 Hijriah, meninggal 676 Hijriah. Umur beliau ada yang riwayat 45 tahun, ada yang 44 tahun. Jadi dalam usia yang sangat singkat, keberkahan Allah berikan luar biasa. Banyak karangan beliau yang tidak sempat beliau tuntaskan, termasuk Syarah Muhadzab. Syarah Muhadzab mana tuntas sampai bab muamalat, bab riba ke Imam Nawawi.
Jadi letak karangan-karangan Imam Nawawi yang tidak sempat dituntaskan karena beliau keburu meninggal usia yang sangat singkat. Dan perlu diketahui juga bahawa beliau salah seorang waliullah yang mencapai derajat tertinggi, wali kutub, selama 3 tahun 4 bulan. Leton put bilion gemat wali kutub Imam Nawawi. Wali kutubnya hanya buka pilkada je, cuman meninggal langsung ganto. Para aulia di seluruh dunia yo, nah yang pimpin le siro wali, yang menjadi pimpinan para wali-wali seluruh dunia, bukan wali Aceh tu, seluruh dunia. Nyan gekun wali kutub baru ganto leh meninggal. Imam Nawawi gemat wali kutub selama leton put bilion. Kemudian Imam Nawawi walaupun yang seorang ulama sufi dan juga fuqaha, beliau punya ketegasan sikit. Ente fikir ulama sufi je menan-menan. Rasa boh cerita yang ketegasan Imam Nawawi. Pernah ketika kerajaan Islam pada pertengahan abad 7 Hijriah dikuasai, yang berkuasa ketika itu oleh seorang raja Al-Malik Al-Zahir. Beliau ingin memperkuat negara Islam ketika itu, ketika bangsa Islam ini jatuh akibat diserang oleh pasukan Tartar. Dan mendengar sejarah Baghdad, pada diserang oleh pasukan Tartar yang membina kitab-kitab Islam, orang Islam yang dicok ditut ditik langkrung dajelah ukuran ji ilewati kuda dan unta ada kerung lagi ejak ada tutu yang dumle kitab karangan-karangan ulama Islam watayan dari berbagai disiplin ilmu. Nah yang berhasil di Pulau Barat tu sudah dialih pegahnya ilmu ta barat, padahal ta Islam disebutkan ta barat. Jadi kekalahan Islam karena diserang oleh bangsa Tartar, watayan li Malik Al-Zahirnya ingin guna perkuat Islam, gebezaholah bina ulama. Bertahu bina ulama di Syam. Tekun nang roh Syamnya neruh Lebanon, neruh Suriah, neruh Yordania, neruh Palestina, luah tak nang roh Syam. Jadi tahu bina ulama dari seluruh nang roh Syam, geyu pedubik sabau fatwa agar jecok uang rakyat untuk kepentingan perang. Ketika semua ulama sudah sepakat dan menandatangani keputusan fatwa bahawa boleh mengambil uang rakyat untuk kepentingan perang, Raja Malik Al-Zahir tidak puas karena merasa ada salah seorang ulama besar yang sangat terkenal tidak hadir. Kemudian raja tersebut menanyakan, apakah ini sudah lengkap semua? Oh, ada salah satu ulama yang tidak hadir, beliau disebut dengan panggilan Muhyiddin. Muhyiddin itulah Imam Nawawi. Akhirnya dipanggil Imam Nawawi. Sesampai Imam Nawawi di Istana Negara, beliau disambut oleh raja, karena raja mungkin ada satu harapan, ini adalah tanda tangan terakhir, olehnya disahkan undang-undang tersebut. Ternyata apa yang menjadi harapan raja ditolak mentah-mentah oleh Imam Nawawi. Sampai Imam Nawawi membuat satu syarat, saya mau memfatwa negara boleh mengambil uang rakyat, tapi ambil dulu perhiasan emas yang dimiliki oleh hamba tuan raja 200 orang saja. Raja yang lamid 3 bedroom, masing-masing lamid memiliki emas satu kantong besar. Jadi ke Imam Nawawi 200 ro mentang meh nicok bak 200 ro lamid, hana payah menteri bay, pakai untuk keperluan perang, sisa yang hansip cok dari peng rakyat, be awai lebar rakyat. Sudah baru cok ada raja. Hanggetim di raja yang. Akhirnya Imam Nawawi diusir, tidak boleh tinggal lagi di Damaskus. Beliau memilih pulang ke kampung halaman ke Nawa. Petun berselang tinggal di kampung Nawa. Ketika usia beliau 45 tahun, beliau menghadap Ilahi. Inilah sebuah ketegasan Imam Nawawi. Nanti menurut tentang ulama bangka mentadau itu ada tegah li. Ulama-ulama zaman tegasin. Cuman mereka punya etika dalam ketegasan. Kan gerpang-gerpung maju.